Qal ajra'ukum 'alan nar ajra'ukum 'alal futyah. Orang yang paling berani masuk neraka adalah orang yang paling berani mengeluarkan fatwa. Ini kalau tak berhati-hati. Hadis mengingatkan kepada kita amanah di dalam menyampaikan ilmu dan ancaman kepada orang yang menyembunyikan ilmu. Amanah menyampaikan ilmu adalah satu kewajiban. Balighu anni walau ayah, sampaikan daripada aku walaupun hanya satu ayat. Namun di dalam menyampaikan ilmu tidak boleh menyampaikan benda yang dia tak tahu. Oleh sebab yang demikian, hadis yang terakhir ini merujuk kepada orang yang tidak amanah dalam ilmu, yaitu apa? Orang bodoh kalau ditanya dia jawab. Ini golongan orang yang tidak amanah dalam menyampaikan ilmu, atau orang yang dia malu untuk mengatakan tidak tahu, sehingga dia jawab ikut sesuka hati. Fatwa SMS. Apa hukumnya? Haram. Ntar SMS balik. Apa hukumnya? Halal. Ini jawaban-jawaban dengan tanpa dasar ilmu boleh membahayakan kepada orang yang bertanya, sehingga boleh tergelincir kepada benda yang haram atau yang dilarang karena fatwa yang tidak jelas. La ilaha illallah. Oleh sebab yang demikian, dahulu di Hadramaut kalau ada orang bertanya tentang hukum-hukum tertentu, dialihkan kepada orang lain. Tanya kepada si fulan, tanya kepada si fulan. Dan apa tujuannya? Khawatir memberikan jawaban akan menjadi pertanggungjawaban pada fatwanya. Jadi diserahkan kepada orang yang lebih layak. Kecuali dah tak ada orang yang bagi jawaban, baru dia menjawab. Qal ajra'ukum 'alan nar ajra'ukum 'alal futyah. Orang yang paling berani masuk neraka adalah orang yang paling berani mengeluarkan fatwa. Ini kalau tak berhati-hati. Dulu orang nak mengkaji jawaban tu, kaji dulu, baca dulu, rujuk sini, tengok dulu. Bukan instan macam mie goreng sekarang. Faham tu? Walihada ada istilah digunakan di Madinah, la yufti ahadun wa malikun fil Madinah. Malik tu selama masih di Madinah tak ada orang yang berani keluar fatwa. Merujuk dulu Imam Malik dulu, sebab dia adalah yang terkemuka, maknanya pakar dalam menjawab soalan-soalan. Itu pun pernah disoal beberapa soalan, dia mengatakan Allahu a'lam, karena berhati-hati daripada menjawab soalan. Lihada dalam hadis ini mengingatkan bagaimana seorang ada amanah ketika mengambil ilmu dan amanah ketika menyampaikan ilmu, dan dilarang seorang menyembunyikan ilmu untuk menjawab soalan. Kalau dia tahu, wajib untuk menyampaikan. Kalau menyembunyikan ilmu pengetahuan, lidahnya akan diletakkan daripada lijam besi penutup mulut binatang, tetapi besi itu daripada api neraka. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana menyembunyikan ilmu. Termasuk daripada amanah mencari ilmu, ilmu itu dicari bukan untuk keduniaan, bukan untuk pangkat, bukan untuk gaji, bukan untuk menjawab jawatan tertentu. Ilmu dicari untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuan matlamat mencari ilmu. Yang menghadirkan niat mencari ilmu untuk keduniaan, jangankan masuk syurga, bau syurganya tak akan tercium, apalagi nampak, apalagi masuk ke dalam syurga. Apa yang membezakan? Nawaitu. Fahimtum? Walihada Imam Ghazali mengatakan talabtul ilma li ghairillah fa abal ilmu illa an yakuna lillah. Saya awalnya mencari ilmu bukan karena Allah. Maksudnya dia masuk sekolah tu dulu Imam Ghazali karena lapar. yakni dari keluarga yang susah, sementara ada sekolah di situ yang free makannya. Dia masuk situ untuk dapat makan. Dia menunjuk kesusahnya keadaan
apa itu Imam Ghazali di rumahnya, yakni nafkahnya atau kehidupan keluarganya itu susah, sehingga ilmu itu tak mahu masuk kecuali kalau dicari karena Allah Subhanahu wa taala, yakni tak akan dapat barakah ilmu melainkan kalau ilmu dicari karena Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang dicari karena Allah Subhanahu wa taala, orang itu tak akan memperlekehkan ilmu, tak akan merendahkan ilmu, tak akan merendahkan orang yang berilmu hatta berbeza pendapat dengan dia. Mula bila ilmu itu dimonopoli untuk hanya ada kepada seorang saja, dengan kapasiti apa untuk blok ilmu hanya kepada dirinya, yang lain tak boleh. Faham tu? Bahagian daripada pengkhianatan kepada ilmu kalau hanya membatasi ilmu ada kepada dirinya seorang, yang lain tak betul. Faham tu? Melihat Imam Malik pernah didatangi oleh Harun al-Rashid. Katanya, buku engkau, buku Muwatta, kitab Muwatta ini akan dijadikan panduan kepada seluruh negeri yang di bawah kuasa aku. Nah, ini buku Muwatta menjadi rujukan. Tak boleh ada yang bertentangan dengan kitab Muwatta yang disusun oleh Imam Malik. Ya kan? Maknanya yang berbeza pendapat kena rujuk kepada Imam Malik. Yang bertentangan, awas. Kata Imam Malik mengatakan, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya sahabat Nabi ini setelah wafatnya Nabi, dia banyak berpecah ke banyak tempat dan saya belum ambil ilmu daripada semua. Mungkin ada beberapa perkara yang saya belum ambil daripada mereka didapat oleh orang lain. Macam mana diwajibkan ikut kitab saya sementara saya belum ambil semua ilmu daripada mereka? Enggan untuk menjadikan kitab Muwatta itu rujukan kepada semua negeri yang ditadbir oleh Imam Malik. Ini sa'ah, yakni wawasan yang luas ada kepada Imam Malik, menghargai ilmu yang tidak ada pada dirinya mungkin ada kepada orang. Fanatik kepada golongan tertentu untuk kepentingan dirinya supaya konsisten dan istiqamah, silahkan. Tapi fanatik untuk mengilzam orang lain kalau tak sesuai dengan pegangannya akan menjadi keliru, ini pencerobohan. Ini pembatasan, ini penyempitan di dalam luasnya ilmu. Faham dong? Olehada dikatakan man kathura ilmuhu qalla i'tiradhuhu. Orang yang ilmunya makin luas kurang kritik orang. Fahamannya yang ilmunya sempit dia suka kritik orang. Salah, haram, halal, syirik, bid'ah. Ini sudah macam mahkamah sudah. Faham dong? As-sawabu indi yahtamilul khata'. Pandangan benar menurut saya mungkin dilihat salah menurut orang. Pandangan orang itu dipandang salah mungkin benar. Yani tidak ada kebenaran mutlak ada kepada seorang. Semuanya berusaha untuk sampai mencari kebenaran. Terkadang kebenaran itu berta'addud, berbilang pada caranya, bukan kepada hasilnya. Terkadang hasilnya berbeza, tapi usahanya betul. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Orang-orang yang diceraikan hendaklah dia mengambil iddah masalah thalathata quru, 3 quru. Imam Syafi'i mengatakan 3 suci. Abu Hanifah mengatakan 3 haid. Mana boleh jumpa suci dengan haid? Dia bertentangan. Ya kan? Hasilnya bertentangan, usahanya betul. Imam Syafi'i berusaha daripada aspek dalil-dalil yang dia tengok. Imam Abu Hanifah dengan dalil-dalil aspek yang dia tengok benar. Walaupun hasilnya berbeza, usahanya betul. Dalam hal ini kebenaran yang paling mutlak daripada keduanya, tak ada sesiapa yang memiliki kebenaran yang mutlak. Yang ada kebenaran
mengikut pendapat orang yang dia lihat itu adalah perkara yang benar. Namun tidak boleh kebenaran itu diilzam kepada orang lain yang bertentangan, akan dianggap sebagai perkara yang atau hal yang batil. Tak ada siapa boleh mengangkat kapasiti pendapat, tak ada orang yang ada kapasiti menjadikan pendapatnya ukuran kepada yang lain. Wallahu ta'ala alam bissawab. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala perbetulkan kita punya dakwah itu dalam mencari ilmu ikhlas kerana Allah, supaya kita mencari ilmu diberi nur ilmu, barakah ilmu, manfaat ilmu, dan diberikan ilmu yang kita tak belajar. Dan moga-moga Allah jadikan kita orang beramanah dalam belajar dan juga dalam mengajar. Dan moga-moga Allah selamatkan kita daripada sifat al-ghulu, sifat melampau di dalam berbeza pendapat. Dan moga-moga Allah selamatkan lidah kita daripada mengklaim kesalahan dan juga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada hal-hal yang menjadi sebab pecah belah. Amin Allahumma amin.